Küçük bir hikaye konusu. İnsan. Sonelerden. Güzel alnını kuşattı mı? Kapladı mı yüzünü derin çukurlar artık? Gençliğinin kibirli süslü giyim kuşamı beş para etmez olur hırpani. Yırtık pırtık. O zaman sorarlarsa güzelliğin nerededir? Dinç ve şen günlerinin hazinesi ne oldu? Dersin. Yuvalarına çökmüş şu gözlerdedir. Bencillik utancıyla israfa övgüdür bu. Kavuşur güzelliğin çılgınca alkışlara. Benim güzel çocuğum beni kurtarır dersen ve yüzümü ağartır ben yaşlandıktan sonra. Güzelliğinin onda sürdüğünü gösterirsen. O, sen yaşlandığında yeniler varlığını. Soğuktan donan kanın duyar ısındığını. Çoğalmasını isteriz en güzel varlıkların. Güzelliğin gül yüzü solmasın diye aslan. Bir güzel, yaşlanıp da göçünce bugün yarın anısı yaşar yine körpecik yavrusuyla. Ama kapılırsın kendi parlak gözlerine, kendi ateşin besler ruhunun alevini ve kıtlığa çevirirsin bolluğunu her yerin. Düşmanın gibi ezersin kendi can evini. Şimdi sen yeryüzünün taptaze bir süsüsün. Varlığın çiçek dolu bahardan müjde taşır. Ama kendi tomurcuğunda ruhunla gömülüsün. Pintiliğin arttıkça kendi sonun yaklaşır. Dünyaya acımazsan oburlar gibi ancak varlığın da mezar da güzelliğini yutacak. Vazgeçtim bu dünyadan. Tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru? O kızı olan kız Erdem dağlara kaldırılmış. Ezilmiş, hor görülmüş el emeği göz nuru. Ödlekler geçmiş başa derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın? Değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene? Doğruya doğru derken eğriye çıkmış adın? Değil mi ki kötüler kadı olmuş Yemen'e? Vazgeçtim bu dünyadan. Dünyamdan geçtim ama... Seni yalnız konmak var. O koyuyor adama. Dinen dalgalar gibi kayalık kıyılarda...
sonlarına koşuşur ömrümüzün anları. Hızla yuvarlanırlar, çırpınarak ard arda, tutmak istercesine öne atılanları. Doğan varlık aydınlık günlere erdiğinde olgunluğa ilerler, tam kıvamını bulur. Ama uğursuz tutulmalar şanına aman vermez. Zaman armağanını yok etmeye koyulur. Gençliğe verilen süsü didikler zaman. Derin çizgiler kazar güzelliğin alnına. En gözde varlıkları canavarlar gibi yer. Kimse karşı duramaz amansız tırpanına. Ama o gaddar ele rağmen şiirim seni över ve dimdik durur umut dolu günlerde. Yola koyuldum ama ilerlemek ne zor. Şu yorucu yol var ya, ben sonuna vararak rahata kavuşmayı umarken şöyle diyor. Sen ne kadar gidersen dostun o kadar ırak. Beni götüren hayvan üzüntümün yorgunu. Ağır ağır yürür benim dert yükümü taşırken. Zavallı, bir sezgiyle öğrenmiş sanki şunu. Binicisi hız sevmez senden uzaklaşırken. Kanlı mahmuzun bile onu öne süremez. Bazen sağrısını öfkeyle dürtükleyince yalnızca inil der de başka yanıt veremez. İşte o derisini deşen mahmuzdan keskin bence. Çünkü o inleyişten şu doğuyor kafanda. Benim derdim önümde, sevincimse arkamda. Zavallı ruh, günahkar toprağımın canevi. Olmuşsun baş kaldıran güçler elinde köle. Niçin yanar içinde dert ve yokluk alevi, dış duvarların süslü boyalıyken böyle? Günlerin sayılıyken bu çürüyen konakta, niye harcarsın sen varını yoğunu ona? Mirasını aç gözlü böcekler konacak, ne süs kalacak ne şan. Budur bedenin sonu. Sen artık uşağının kaybıyla yaşa. Seni yüceltsin diye o erisin, yok olsun. İçi boş saatlerini sat sonsuzluk almak için. Dışın yoksul düşsün de için servetle dolsun. Ölüm nasıl can yerse ölümle beslen sen de. Ve ölmek bitmiş demektir. Ölüm ölür giderse. Gördüm anıtlarını, nice görkemli çağın. Zamanın zalim eli yıkıp etmiş yerle bir. Başları göğe değen kuleler darmadağın. Ve sonsuz tunç, ölümlü öfkenin ebedi kölesi. Gördüm, obur okyanus yenilgiye uğratmış keyfince hüküm süren heybetli kıyıları. Ve sert toprak kendine koca ummanı katmış. Zarar kârı arttırmış, kâr büyütmüş zararı. Gördüm, her şey yeter. Sonsuz sürüp gidemez. En sağlam devlet bile günün birinde çürür. Bu yıkımlar
Öğretti bana ister istemez. Er geç aşkımı da zaman alıp götürür. Ölüm gibidir bana yitmesinden korkarak hiçbir şey yapamayıp varlığına ağlamak. Kötü bilinmektense iyisi mi kötü oldu. Zaten lekeliyorlar kötü değilsen bile. Keyif senin hakkındır. Ama harcarlar bir yol. Bizim içimiz temiz. Onlar bakar kem gözle. Yoksa başka sahte ve kahpe gözler. Nereden çıkarır içimdeki coşkulu, çapkın kanı? Zaaflarıma bakıp onlar benden beterken niye kötülüyorlar bence iyi olanı? Hayır. Ben neysem oyum. Bende bunca günah var diyenler ayna tutar kendi günahlarına. Ben ne kadar doğruysam onlar o kadar eğri. Habis düşünceleri yargı olamaz bana. Meğer ki hepten şuna inansınlar. Her yerde herkes kötüdür. Hem de iktidar kötülerde. Her yerde herkes kötüdür. Hem de iktidar kötülerde. Her yerde herkes kötüdür. Hem de iktidar kötülerde. Acıkan kösnü ruhu yıkıp geçer boşuna. Utanç mezbelesinde zevk alıncaya kadar. Yalancıdır, kalleştir, susar kana ve cana. Ve korkusuzdur, haindir, sert ve gaddar. Keyif sürünce birdenbire tiksinir. Delice istediği öksesine girdi mi, nefret eder delice. Sanki yutmuş gibidir. Yutanları çıldırtsın diye konulmuş yemi, hem kovalarken çılgın, hem ele geçirince. Delirir, elde etti, edecek diye güya. Yaşanırken mutlu da, üzgün sona erince, ilkin sevince çağrı, sonra bomboş bir rüya. Ne tuhaf ki, dünyada bunları bilenler çok. Cehenneme götüren, cennetten hiç kaçan yok. Yakınmasan da olur artık kötülüğünden. Güllerde diken vardır. Gümüş çeşmede çamur. Tutulur ay ve güneş. Söner bulut yüzünden. En şirin tomurcukta iğrenç kurtlar bulunur. Kusursuz insan olmaz. Bende kabahat az mı? Örnekler verip haklı bulmak suç işleyeni. Bu özürler büsbütün ahlakını bozmaz mı? Günahlarından öte bağışlamışım seni. Benim aklım savunur senin şehvet suçunu. Avukatın gibiyim davacın olsam bile. Suçlu benim. Yargıca kendim söylerim bunu. İç savaşa tutuşur bende nefret sevgiyle. Suç ortağı olmaya rıza gösteriyorum. Hiç acımadan beni soyan tatlı hırsıza.
acemi oyuncu nasıl beceriksizse sahnede korkusundan dona kalmış dururken, nasıl fazla duyguya kapılınca bir kimse zayıflarsa yüreği gücünden kudururken, benim de bu korkuyla güvensizlikten işte aşka dair tüm sözler aklımdan çıkmış. Sevgimin gücü beni paramparça etmiş de aşkın bütün yükünü omuzlarıma yıkmış. Öyleyse kitaplarım söylesin güzel sözler. Sussun dili gönlümün dilsiz laf ebeleri. Onlar sevgi dilenir ve bir çıkar bekler. Gönlün sözü bollukta hepsinden çok ileri. Sessiz aşk ne yazmışsa onu oku ve öğren. Aşkın ince aklıdır gözlerle duyup. Seni bir yaz gününe benzetmek mi? Ne keser? Çok daha güzelsin sen. Çok daha cana yakın. Mayıs tomurcuklarını sert rüzgarlar örseler. Kısacıktır süresi yeryüzünde bir yazın. Göğün gözü güneş ışıldar ve yakar. Bazen de soluklaşır, kararır. Yaldız düşer yüzünden. Her güzel güzellikten er geç yoksun kalacak. Kader ya da varlığın bozulması yüzünden. Ama hiç solmayacak sendeki ölümsüz yaz. Güzelliğin gitmeyecek. Asla olmayacak heba. Sen çağları aşarken bu ölmez satırlarda gölgesindesin diye ecel caka satamayacak. İnsanlar soluk aldıkça, gözler gördükçe, şiirim yaşadıkça yaşatacak seni de. Küçük bir hikaye konusu. İnsan. Sonelerden.